Yeah, man. And buss him, him get busted. Yeah, man. Cause dem spoil up people dem likkle future. When unu come from school, nuh stop at no bus stop wid no man. Go home a unu yard. Or unu stop to dem and talk to dem and care, unu go rape unu off, and dem rape unu off, yuh know, unu not going home, yuh know. A kill dem, a kill unu, cause dem nuh want dem name go a road back. So when dem find likkle pickney dem inna bush, a nuh nothing unu really do, yuh know. A just change word. See a bwoy a bus stop, pitch up into yuh, nuh know him from Adams. Him have one pretty shoes pon him foot and one likkle gold chain round him neck. And some money inna him account fi hide money. Fi mek yuh see money and seh, yes, him have whole heap a money. No, unu go home. One day money dat him have, when di money done, him haffi go pickpocket again and police coulda shoot him and kill him. Yeah. Nuh want di youth dem grow up on di bad side a di road, not because a ghetto. Yuh hear dat one deh? And again, mi a teach unu something. When school over, don't go home wid unu friend. Mek unu friend go fi yuh way and unu go fi unu way. And unu don't know unu likkle friend a think. And unu a di future right now. Yuh nuh know bout nobody, yuh know. Mi nuh have no whole a get whole a head. A mi a tell all di big people dem deh, all unu a 70 year old, nuh give up. Table can turn fi yuh when yuh a 75 year old. By di time yuh reach 90, yuh live 25 year nice life out a it. Prove dat to we. I mean, mi nuh prove dat. Right now, mi nah tell no lie, yuh know. At my age, mi buss, yuh know. A nuh go up my age a go up right now, yuh know. My age a step back now. Man is as young as how him feel. What yuh mean? Young as yuh feel, my youth. Somersault boom flick over di fence. Same way like yuh jump over. Di bwoy can climb a tree like. Eh? Wickedy. Wickedy. Yeah, Gully Bop. Some people a seh it's a likkle 40-year-old people a talk, but mi a old man and mi a old woman. Old woman, mi tell unu dis, man. And when yuh a 65, 75, yuh just start step up inna age. Dat mi a tell yuh something. Cause right now, mi nuh see nobody under my age skill a mi. No bwoy under mi age nuh skill like mi, man. Yuh mad? Man, go reborn again. Nobody under mi age cyaan skill a mi. If mi have likkle thicker muscle on mi, mi body firm and fair right now, mi telling di bwoy dat. And cyaan swim from down a Rae Town go Port Royal, him dead. Yo, dead. I mean, drop down. Dem normal though. Full a dead, dem a dead. When him mek two strikes before him start see di boat dem, him done. Couple months a back, people a siddung, mi siddung up a Grants Pen, nothing nah gwaan fi mi. No, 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 when mi buss, everybody has to know when mi buss, yuh know. All who follow mi pon Instagram must know when mi buss. People, a 2 day mi seh fi start fi own a car, 2 day. From di gully to a pretty likkle car a drive, Lord God. Mi mother and dem now, mi a tek plane like how mi tek chichi bus. Upliftment. And just a hold di faith, yuh know, nah give up. Yeah, man, a ghetto wid dem, man. Gully Bop deh, come like mi have all $1 million inna mi pocket right now. Yuh hear di man seh, come like him have $1 million inna him pocket. Oh, yeah, seh, man, it a joy, Gully. Gully, right now, nuff people see mi a man, dem waan know how mi know it. How mi deh side a Gully Bop. Yuh a go see di world a go see yuh deh side a Gully Bop. Instagram mi send this shot. People see this, dem a wonder. Vybz Kartel seh speedometer bun up. But we a seh Instagram bun up. Record buss up. Yuh mean? All record we a buss up. Oh. So, mi nuh want no artist seh mi a work obeah fi di people dem love mi. Is dat obeah? I just come amongst di people dem and show di people dem love and di people dem just go fi mi. So, unu see how mi get mi fans dem? Oh, mek mi tell unu dis. Unu have up di money a save down wid di bank. Unu see one likkle white woman come here, one likkle coloured skin woman come here, unu go buy dem. And likkle pickney dem deh, yuh want two likkle Pampers, and everybody can find something fi dem pickney, yuh know, dat mi a tell unu. Cause mi know what is separation. Separation box mi, it kick mi, it thump mi, do everything. And mi nuh give up on separation. I know why mi haffi give people my money, mi know hungry feel. Any man who nuh know hungry nuh give away nothing. So any man who unu see mean wid money, him nuh know nothing name hungry. From him born, him never hungry. Oh, so mi know every crevice and corner about hungry, so mi haffi give away. And memba when mi nuh have it, and nobody nah gi mi, hungry a kill mi. But if mi have it right now, mi a people mi a gi away di bloodclaat deh. If mi a follow yuh too, yuh never, yuh that gi mi nothing, mi nah go gi nobody nothing. When God gi yuh blessing, my youth, God gi yuh blessing fi share it. God nuh gi yuh no blessing fi gwaan like yuh waan come siddung pon it. Nuh much people mi see a drive past some madman pon di road inna dem big pretty car. But yuh see, true mi did mad already, mi can tell yuh bout madness. Nuh fi dem mad, nuh mad. Mi a tell yuh, a poor life. Poor life mek people look like a madman. Yuh can't buy a pair a shoes. See, all a youth look pon mi and seh, "Beg a pair a shoes nuh, Gully Bop." Mi nah tell no lie, if mi have di money fi buy it, yuh know, mi have whole heap a shoes mi nuh wear, yuh know. Mi just go fi dem and pop dem up inna Scandal, but woman seh, "Weh yuh a go wid dem shoes?" Mi seh, "Mi a go wash dem." Mi nuh see dem inna di house couple weeks, she stop ask mi fi dem, she know mi go gi dem weh. Cause mi know barefoot feel too, yuh know, man. Yuh a walk one hot style, man, and sun hot, man, and a bun yuh foot bottom. Every minute yuh gone pon grass, gone stand up, cause grass nah so hot, yuh know. Like hot style, bwoy, mi a tell yuh, mi bear it. Mi nuh give up though. If mi never have no money, mi nah see no man. Di car park over deh so and wait till everybody gone. Yeah. Yeah, man, mi da buss right now. Anyhow, mi did thief. And mi buss, mi couldn't go foreign 'cause mi record did a bad. Seh dis a thieving bwoy, and yuh seh want mi inna di country. Want mi record clean. Yeah, man, and di police nuh lock mi up from '92, man. From '92, di police lock mi up, yuh know. And when dem ready fi get one a mi visa, yuh know, it come up inna di record, yuh know, seh mi did go a jail, yuh know. It's so long.